Luna, jagolah lai, Nak. Lah pagi hari, ha. Dak tadonga ibu manjagoan dari cako, lah tinggi togak matoari, olun juo jago lai. Deh, lah ampia jam 7.30, bisa talambek pai sakolah ko. Ka Luna, a nan di tangan awak tu? Ndak ado a doh, Bu. Awak tahu jo aturan kan? Kini ikuik ibu ka kantua. Eh, ketahuan si Luna bawa HP dek guru. Padahal dulu ni santiang kan? Ka Luna, akhir-akhir iko nilai Ka Luna turun. Padahal salamo ko awak anak rajin, baa kok talena bana jo HP kini? Maaf, Bu, Luna kini suko main game, sampai-sampai lupo baraja jo buek PR. Nah, awak tahu kan aturan? Mulai kini, satiok pulang sakolah, Ka Luna harus mambarasiahan perpustakaan. Jan dianggap iko hukuman, tapi anggap iko kesempatan untuk Ka Luna. Baa kok mode gudang dak taurus ko? Seram lo lai tu. Belajar kepada mereka yang pantang menyerah. Wah. Akhirnyo, ado juo yang peduli. Permisi, Bu. Eh, Kak Luna, masuaklah, Nak. Bu, Luna ado ide untuk maramean perpustakaan. Apo idenyo tu, Nak? Wak bawa kawan-kawan ke perpustakaan tu, adoan lomba tulis review buku, Bu. Ha, ancak ide Kak Luna tu. Bia ibu tolongan. Ha, iko a yang dibawa ko? Iko posternyo, Bu, bia menarik. Turunlah. Turun. Kawan-kawan, ke perpustakaan walah. Banyak kiro buku-buku seru nan bisa dibaco. Kini, Kak Luna? Iyo, seru di perpustakaan tu. Bu Kori, wak lah siap baco buku bahaso Inggris. Lai buliah ditulis reviewnyo, Bu? Buliah, Nak. Kalau lah siap nulisnyo, tempel di sudut pembaca hebat, yo. Dulu aku pikir semua jawaban ada di layar kecil di tanganku. Tapi ternyata dunia lebih besar, tersembunyi di halaman buku. Sekarang, aku ingin lebih banyak teman menemukannya juga.